Valero y rodamiento nuevo. Miren, cuando un valero no sirve, está así, todo dañado. Cuando cambias un valero, siempre tienes que cambiar esto. Porque miren, acá tiene un juego. Entra fácilmente. Miren, tiene un juego. No sirve. Esto ya no sirve. Aquí tenemos el nuevo. Miren. No entra. También cerciorarse de que el nuevo pueda calzar con la junta homocinética, la punta de flecha, que quede bien calzada.